Dobriša Cesarić, ljubav. Od naše ljubavi i sreće, gle, zvijezde su večeras sveće, a šum što dolazi iz grada, nijelko pjesma vodopada. O, to je polet u visinu, srca nam zamiru i ginu. U ljubavi bih s tobom, draga, nestati htio ja bez traga. Dobriša Cesarić, cirkusna skica. Po predstavi svi po redu ulaze u svoju bijedu. Mišićevi akrobati skidaju kostime znojne. Zadovoljni ko vojnici, uniforme poslije vojne. Žene otirući šminku pred zrcalom naglo ružne i vidjeli novu boru, postanu im oči tužne. Dobriša Cesarić, voćka poslije kiše. Gle malo voćku poslije kiše, puna je kapi pa ih niše. I blješti suncem objasjana, čutaš na raskoš njenih grana, al nek se sunce malko skrije, nestane sve te čarolije. Ona je opet kao prvo obično malo jadno drvo. Dobriša Cesarić, tiho, tiho govorim jesen, tiho, tiho govorim jesen, šuštenjem lišća i šapatom kiše, al zima srcu govori još tiše, i kad snježi spušta se tama, u paholjama tišina je sama. Dobriša Cesarić, za novu plovidbu. Vedri se nebo, sunce se raža, plovi iz luke jedna laža. Jedna što dugo staja se na doku, sva izbjena sa ranama na boku. More po mati, uše na krilo, ljuda je šapše, ništa nije bilo. Dobriša Cesarić, jesenje jutro. Obukoh se, prozoru priđo, vani jesen. Moj prijatelj uđe u mokrom kaputu i cijelu mi sobu namiriše kišom. Ne veli ni zdravo, sjedne zanesen, izusti jesen. Ta riječ je bila tako svježa, ko naranča na grani nakon kiša.